Опыттаах шеф-повар. Мин асчыт киһи быһыытынан ас үрдүттэн бүгүн сөхтүм. Наһаа үрдүк таһымнаах бу оҕону мин ыраатта тэбис-тэҥҥэ кыргыттарын дьыспыта. Аҕата тэбис-тэҥҥэ турар буолан эрэр диэнтэн соһуйдум аҕай уонна үөрдүм. Наһаа Соһуйаммын ханата да суохпун. Наһаа үчүгэй. Олоҥхону аан бастакы иһиттим. Эмиэ наһаа интириэһиргээтим. Ол гынан бүгүн түүнү быһатынан оҕо аһын төбөбөр буһарабын. Астынным аҕай, үөрдүм. Киһи чугас киһитэ таһыма үрдүүрэ көрөрүгэр наһаа киһини үөрдэр эбит диэн этиэхпин баҕарабын. Өссө даҕаны сайдан тур, үөрэн, үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Михалыахпар олох орто дойду аатын аатыттар шеф тахсар буолуо диэн хим биир олох эрэнэбин. Молодец. Наһаа Буоллаҕына Андреевтар дьиэ кэргэн дьиэ кэргэн улахан кыыстарынабын. Ольга Прокопьева диэммин, мин бүгүн манна оҕолорбун кытары уонна дьүөгэбин кытары кэллим. Биһиэхэ бастаан Этинньи ый бүтүүтүгэр бу гастро театр оҥорон элэхтэринэ кэлбиппит. Ол онно бу бастакы холонуубут диэннинэ, онтон бу бүгүҥҥү күҥҥэ таһыммыт үрдээбит, аспыт буһара түргэтээбит. Олоҥхобут буоллаҕына олох били Дисней мультигыгар Моана диэн мультик баар дии. Ол онно Мауи били араас кылларга кубулуйар дии. Бүтэһигэр ити до до бухатырбыт мохсоҕол буолан халлааҥҥа кыырайан көтөн таххыбытын олох харахпар барытын ойуулаан көрдүм. Оҕолорум барытын өйдөөбүппүт диэтилэр. Өйдөөбүттэрин итэҕэйэбин эрэ. Оттон онно бүгүн манна кэлэрбитин билэннэр наһаа үөрбүттэрэ уонна биһи бүгүн хайаан да сахалыы таҥнан барыахтаахпыт диэммит турунан тураммыт бэлэмнэн кэлбиппититтэн наһаа астынабыт. Онон дьоннорбор, балтыбар үтүк ситиһиилэри баҕарабын, оттон аныгыскы сырыыга балыкка хайаан даҕаны кэлэбит, ыҥырбатаххына да кэлэбит, манна бастакы ааҥҥа кэлэн туруохпут. Онон дьоҥҥо эргээн тарҕатыахха диэммин бу бүгүн наһаа видео уһуллум. Хайдах хатырбынан оҥороммун таһаарыам. Оннуттан туох ону бу бу телевизор ааспыттааныттан быһа этэбин. Баһаалыста манна кыаллар буоллаҕына маннык бу бу били астыыр кэмнэрин маннык устан баран бу манна видеоҕа телевизорга таһаарарбыт эбитэ буоллар ордук табыгастаах буолуо этэ. Тоҕо бу мин көрдөхпүнэ Саха сирин барытын көрдөрөр презентациялар видео курдук, онтон бу бүгүҥҥү киэһэҕэ бу кини кырдьык бу үс туолар күнүн курдук арый атын темалаах курдук. Бу маннык видеоны кытары ханна эрэ холобура бу гастро-театр гастролу таһаарар буоллахха Россия таһымыгар онно кини барсар. Онтон бүгүҥҥү киэһэҕэ камернайга арый камернай буолар эбитэ буоллар наһаа үчүгэй буолуо. Махтал. Кэлбэххэ маннык бу оҕону кытта кэллим. Барыахха оҕом нууччалыы иитэлээх буолан маннык бу аһаан уонна бу турук ылан диэн кытта. Бу бу саха аһылыга олус интириэстик киирдэ. Барҕамахха кырдьык киһи сөҕөр бу манан саастаах оҕо бэйэтэ интэриэһиргээн утум тутар диэххэ дии. Бу олоҥхону истэммин хас биирдии киһи иһигэр буолар кырдьык бу космоспыт, трансформациябыт бу олоҥхоҕо баар. Хас биирдии киһи уларыйыыта, сайдыыта бу олоҥхобутугар сурулла сылдьар. Ол аата микрокосмос, микрокосмос ити итини истэммит ити героический эпос буолан бу биһиги хас биирдии киһи бэйэтэ иһинээҕи трансформацията, бэйэтин геройа уларыйыыта, бэйэтин көрүүтэ, истиитэ, билиитэ кутталтан көрөн это кутталы кыайара барыта бу олоҥхоҕо баар. Ол иһин бу маннык уонна бу тойуга, тойуга диэн вибрация биэрэрэ бу билигин учуонайдар быһаарбыттарынан вибрациянан киһи киһини диэн төһөп туругу уларытыан сөп бу турук диэн бу ол саамай күүстээх киһиэхэ наадалаах турук хайдах турукка сылдьаргыттан барыта тулуктаах дьыалаҥ табыгастаах буолара бу бэйэҥ үөрэ астына сайда сылдьарын ол эмиэ туруктаах бу олоҥхобут ону барытын биэрэр олус астык уонна бу туох бу ровно бу миэхэ наоборот бу нууччалыы этиллибитэ миэн наоборот быдан ордук тоҕо диэтэххэ маннык олороммун бу. дойдуттан да буоллун, бу саха саха киһитэ буолбатах киһи кэлэн истэн, бу маны бу кырдьык турукка киллэрэр, саха туругун биллэрэрдии аһылык аһаабытыҥ эн буолаҕын диэн курдук саха аһылыгынан дьону сахатытан диэн курдук буоллар дьоннор мантан трансформационный театр курдук киһи кэлэн уларыйан таххар мантан диэн биир кэлэн баран атын туруктан киирэн уларыйан таххар кыахтаах астык баҕайы өссө үрдүк ситиһиилэри онтон дьоно кэлбиттэрин кыдьык образтары манна дии кыайха бір иммерсивный театр буоларыгар чуть ли уже блин световой хайдах погружение уралар лазерный тахтарын образтарын таараны астыкпаа буолуохтан кэскиллээх дьыала дылы барыта уже биллэн тураллар. Онон ити били ыалдьыттар кэлэр буоллахтарына или былааннанан былааҥҥа киллэрэн кэлэр буоллахна олус үчүгэй. Бэйэҥ баар дааталарын талаҥҥын или ыалдьыттар кэлэр буоллахтарына бу как раз гастротеатр даататыгар ыалдьытым түбэһэр эбит диэҥҥэ оннук үчүгэй. Онон хаһан баҕар биһиэхэ эрийэҥҥит бу ыйга ханнык күннэргэ буоларый диэн дааталарын ыйыталаһыаххытын сөп уонна туох ханнык меню ол даатаҕа буоларый диэн эмиэ ыйыталаһыаххытын сөп. Ол барыта инникиннэн оттон оҥоһуллар. Оттон ити этэр буоллахха, февраль, март биһиэхэ билигин балык менюта киириэхтээх. Бу Петр Николаевич эппитинэн балык байдам сандалы диэн ааттаах буолуохтаах. Бастакы менюбут ити идэһэ диэн ааттаах буоллаҕына, иккиспит балык байдам сандалы диэн. А балык байдамнаах сандалы диэн эбит. Аха, мен ити хахалы саҕаны билэбин. Нуччалыы кэпсиэм дии. Ити мен нуччалыы үчүгэйдик хаҥарабын. Меню «Балык байдамнаах сандалы» разработано на основе местных продуктов и традиционных рецептов народа Саха, основой которого является рыба с богатых рек и озер. Республика Саха славится своими реками, такими как Лена, Индигирка, Вилюй, Алдан, Колыма и не только. Сотни тысяч озер насчитывается по всей Якутии. Народ Саха с древности любит и ценит рыбу как источник пропитания и богатых витаминов. Это новое меню, которое начнется с февраля месяца. А в феврале будет 8 числа, 18 числа и 29 февраля. Туда войдут 11 наилучших блюд из 7 видов рыб. Понимаете, 7 видов рыб можно попробовать, и блюда из них будут. Я не все секреты открывать не буду. Подписывайтесь на наши инстаграмы, ну, и этот, как бы социальные сети, и будет там вообще бомба. Ол иһин, там и будет из нельмы, осетр, налим, икра, муксун, чир, карась, омуль. Нет, я только виды рыб, а название блюд я не скажу. И тоже будет десерт, очень вкусный. Вот, так что, а после февраля-марта, апрель-май, будет меню из дичи. Это еще обусловлено тем, что если в начале ноября это период забоя и самое свежее мясо у нас получается декабрь-январь, да, то февраль-март, почему именно рыбное? Потому что из наших вот северных территорий машины до города Якутска, ну, транспорт доставляет где-то к концу января. И в этот период получается самая наисвежайшая лучшая рыба. Поэтому февраль-март мы будем давать именно самую наисвежайшую рыбу. Потом апрель-май это будет дичь, туда войдет утки войдут, оленина войдет, ну вот как бы вот продукты, которые вот испокон веков. А летний период это, конечно, кисломолочка наша, это озерные рыбы. И вот таким вот способом сезонно будет меню меняться. Поэтому приходите, будет очень вкусно и очень интересно. Махтал, уонна өссө ким тугу этэр туһукту. Бириэмэбит төһө буолла да? Уже А, бириэмэ Автобуспут 22.45. Аны хэттим этиннэн оптуоспут бэлэм буолуохтаах. По идее, онон дьэ оччоҕуна өссө төгүл махтанабыт барыгытыгар кэлбиккитигэр. Уонна биһиги биһиги ити бу Марианна эппитин курдук биһиги суос сиэттэбитин көрөҥҥүт инники туох буоларын эрдэттэн билэҥҥит кэлиэххитин кэлиэххитин биһиги күүтэбит. Өссө төгүл махтал. Этэҥҥэ этэҥ бары этэҥҥэ буолун.